Bonjour, c'est Akara et Elisabeth Diamant. Je vais vous faire une chanson sur la nature. Je peux zoomer pendant ma vidéo. Vous voyez un petit truc noir, c'est l'insecte. Cet insecte est tout minuscule quand la zoomation est moyen. Mais regardez-moi ça. La nature est passée parfaite du coup. Moi, je dirais, si elle n'était pas parfaite, alors rien ne pourrait l'arrêter. Donc, la nature, c'est un truc un peu, voilà. Sur cet arbre, il y a eu des cerisiers. Je vais zoomer un peu plus. Bon, on voit les feuilles de l'arbre. Ça, c'est déjà une première chose. Il y a aussi des chambres. Là, c'est des branches. Désolée. Vous voyez, il y a... Donc, on dirait que les... Ah, il y a même des fruits là-haut. Il y a un peu trop de zoomation. Attendez. Donc, voilà. Je vais vous présenter cette petite araignée. Elle est toute petite et elle a fait pourtant une grande toile d'araignée, pas une grande, je veux dire. Donc, elle a une grande toile d'araignée car elle peut tisser. Elle doit d'abord, elle mange des choses mouches, donc elle suce la chair des insectes et après, voilà. Elle commence à tisser. Non, mais d'abord, elle tisse les toiles. C'est ça leur première chose. Puis, quand elles sont sûres que leur toile est bien collante, mais alors, c'est le moment où là, elles attendent pour piéger les insectes pour se nourrir. Voilà. Donc, je vais vous montrer la petite cerise. Je la vois là parce que là, c'est tellement wow. Oh là là, elle s'est cachée derrière ses feuilles. Bon, je vais essayer de vous montrer une autre cerise, mais qu'elle soit pas très loin. Je suis dans mon balcon et je vous montre les choses sur la nature, quoi. Oui, voilà, et tout ça. Donc là, je vais vous présenter les cerises. Voilà, les cerises sont quelque part par là. Là, vous voyez plus clair, c'est pas vrai. Donc, il y a des cerises noires. On peut pas bien voir parce que le vent bouge et voilà. Donc, devant mon balcon, j'ai un cerisier. Vous pouvez pas voir les cerises. Ah, vous voyez des cerises noires. Donc, c'est des cerises. On appelle les arbres qui ont des cerises un cerisier. Parce que un arbre, voilà, c'est un arbre à cerises. Et on l'appelle cerisier parce que ça contient des cerises. Oui, vous devrez déjà savoir ça. Mais c'est trop beau la nature, vous ne trouvez pas? Bye pour une autre vidéo.